So ngidunggo. 25 alongside 25. Dugay kami kadikit. 25 alongside 2. Dugay kami Upa to kadikit. Pantalan 15. Tungod sa Upa sug. to Pantalan 15. Pero wag akong kapitan, automatic kayo. Pero dugay may kadikit guys kay tungod sa sug. Hangin. Dugay sa kadikit. Bira uno, tro, bira uno. Dugay kadikit tungod sa hangin. Mapadpad. Alongside 20. Alongside 20. Pinanglan siyag pauyon. Lalay, sige, pero dos. Bira lang, tro. Ano? Bira lang, bira. Hapit na may makarampa guys. Gamay na lang. 15 alongside 15. 15 alongside 15. Doon lang. 15 Pantalan 15. Nagara akong idol. 15 Pantalan